Tēnā rā tātou katoa. He nui ngā āhuatanga papai kua tau mai ki rungi a tātou. Ko te tuatahi, e mihi ana ki te pepo o Pōneke, the Dominion, nā rātou tonu i whakatere tā rātou tohu upoko i ngā rā tata nei. A tā atu hoki ki te kaunihira o Pōneke, nā rātou anō hoki i whakatere i taunaki rānei, tā rātou kaupapa herere o Māori, me tā rātou maherere o Māori. Tēnā kōrua, kia kaha. Tūrua, aku ni, ka karangatia ngā tautapa mō ngā tohu reo Māori ka tū hei te paunga o tēnei tau. Nā reira, e te iwi kia kaha ki te uru mai ki roto i ēnei āhuatanga. Tautapa aina tētahi tangata, tētahi rōpū, tētahi whakahaere, kia whai wāhi a rātou mahi papai i roto i ngā tohu reo Māori o tēnei tau. Hei te māhuru o tēnei tau, ka whakahaeretia anō, e te wānanga o Aotearoa, tā rātou kaupapa, māhuru Māori. Mō te hunga e hehe nei ki te taunaki i te reo Māori, mā te kōrero Māori. Nā reira kia kaha tātou ki te uru ki roto, ki te tautoko anō hoki i tērā o ngā kaupapa. A taua mahuru anō, ka whakahaeretia e te taurawhiri te reo Māori, te wiki o te reo Māori. He nui ngā mahi, hei mahi mā ngā tamariki, hei taunaki i tō tātou reo. Arā te mea, te hikoi whakanui te reo Māori i Pōneke nei, roto o Tāmaki Makaurau i wāhike atu hoki. Me ngā mahi, whakatairanga, whakarawora i tō tātou reo. Nā reira e te iwi, ka nui te mihi, ka nui hoki te aroha ki a koutou katoa, ko tau te tau, ko tau anō te reo Māori. Kia ora tātou.